Évangile selon Matthieu, マタイによる福音書 chapitre 5. 第5章。 Voyant la foule, イエスはこの群衆を見て、 Jésus monta sur la montagne, 山に登り、 et après qu'il se fut assis, 座に疲れると、 ses disciples s'approchèrent de lui. 弟子たちが身元に近寄ってきた。 Puis ayant ouvert la bouche, そこでイエスは口を開き、 il les enseigna et dit, 彼らに教えて言われた。 Heureux les pauvres en esprit, 心の貧しい人たちは幸いである。 car le royaume des cieux est à eux. 天国は彼らのものである。 Heureux les affligés, 悲しんでいる人たちは幸いである。 car ils seront consolés. 彼らは慰められるであろ Heureux les débonnaires, う。柔和な人たちは幸いである。 car ils hériteront la terre. 彼らは地を受け継ぐであろ Heureux ceux qui ont faim et soif de la justice, う。義に植え替えている人たちは幸いである。 car ils seront rassasiés. 彼らは飽き足りるようになるであろ Heureux les miséricordieux, う。憐れみ深い人たちは幸いである。 car ils obtiendront miséricorde. 彼らは憐れみを受けるであろう。 Heureux ceux qui ont le cœur pur, 心の清い人たちは幸いである。 car ils verront Dieu. 彼らは神を見るであろう。 Heureux ceux qui procurent la paix, 平和を作り出す人たちは幸いである。 car ils seront appelés fils de Dieu. 彼らは神の子と呼ばれるであろ Heureux ceux qui sont persécutés pour la justice, う。義のために迫害されてきた人たちは幸いである。 car le royaume des cieux est à eux. 天国は彼らのものである。 Heureux serez-vous lorsqu'on vous outragera, 私のために人々があなた方を罵り、 qu'on vous persécutera, また迫害し、 et qu'on dira faussement de vous toutes sortes de mal à cause de moi. あなた方に対し偽って様々な悪行を言うときには、 Réjouissez-vous あなた方は幸いである。 et soyez dans l'allégresse, 喜び、喜べ。 parce que votre récompense sera grande dans les cieux, 天においてあなた方の受ける報いは大きい。 car c'est ainsi qu'on a persécuté les prophètes qui ont été avant vous. あなた方より前の預言者たちも同じように迫害されたのである。 Vous êtes le sel de la terre, あなた方は地の塩である。 mais si le sel perd sa saveur, もし塩の効き目がなくなったら、 avec quoi la lui rendra-t-on? 何によってその味が取り戻されようか。 Il ne sert plus qu'à être jeté dehors, もはや何の役にも立たず、 et foulé aux pieds par les hommes. ただ外に捨てられて人々に踏みつけられるだけである。 Vous êtes la lumière du monde. あなた方は世の光である。 Une ville située sur une montagne ne peut être cachée, 山の上にある町は隠れることができない。 et on n'allume pas une lampe pour la mettre sous le boisseau, また明かりをつけてそれをマスの下に置く者はいない。 mais on la met sur le chandelier, むしろ食台の上に置いて、 et elle éclaire tous ceux qui sont dans la maison. 家の中のすべてのものを照らさせるのである。 Que votre lumière luise ainsi devant les hommes, そのようにあなた方の光を人々の前に輝かし、 afin qu'ils voient vos bonnes œuvres, そして人々があなた方の良い行いを見て、 et qu'ils glorifient votre Père qui est dans les cieux. 天にいますあなた方の父を崇めるようにしなさい。 Ne croyez pas que je sois venu pour abolir la loi ou les prophètes. 私が律法や預言者を廃するために来たと思ってはならない。 Je suis venu non pour abolir, mais pour accomplir. 廃するためではなく、成就するために来たのである。 Car je vous le dis en vérité, よく言っておく。 tant que le ciel et la terre ne passeront point, il ne disparaîtra pas de loi, un seul iota ou un seul trait de la lettre, jusqu'à ce que tout soit arrivé. 天地が滅びゆくまでは、律法の一点一角も廃れることはなく、ことごとく全うされるのである。 Celui donc qui supprimera l'un de ces plus petits commandements, それだから、これらの最も小さい戒めの一つでも破り、 et qui enseignera aux hommes à faire de même,
また、そうするように人に教えたりする者は、sera appelé le plus petit dans le royaume des cieux. 天国で最も小さいものと呼ばれるであろう。Mais celui qui les observera et qui enseignera à les observer, celui-là sera appelé grand dans le royaume des cieux. しかし、これを行い、またそう教える者は、天国で大いなるものと呼ばれるであろう。Car je vous le dis, 私は言っておく。si votre justice ne surpasse pas celle des scribes et des pharisiens, あなた方の義が律法学者やパリサイ人の義に勝っていなければ、vous n'entrerez point dans le royaume des cieux. 決して天国に入ることはできない。Vous avez entendu qu'il a été dit aux anciens, tu ne tueras point. 昔の人々に殺すな、殺す者は裁判を受けねばならない。Celui qui tuera mérite d'être puni par les juges. と言われていたことはあなた方の聞いているところである。Mais moi je vous dis que quiconque se met en colère contre son frère mérite d'être puni par les juges. しかし私はあなた方に言う。兄弟に対して怒る者は誰でも裁判を受けねばならない。Que celui qui dira à son frère Raka mérite d'être puni par le Sanhédrin. 兄弟に向かって愚か者という者は議会に引き渡されるであろう。Et que celui qui lui dira insensé mérite d'être puni par le feu de la géhenne. また、バカ者という者は、地獄の火に投げ込まれるであろう。 Si donc tu te présentes ton offrande à l'autel, だから、祭壇に供え物を捧げようとする場合、et que là tu te souviennes que ton frère a quelque chose contre toi, 兄弟が自分に対して何か恨みを抱いていることをそこで思い出したなら、 laisse là ton offrande devant l'autel, その供え物を祭壇の前に残しておき、 et va d'abord te réconcilier avec ton frère. まず行ってその兄弟と和解し、 Puis viens présenter ton offrande. それから帰ってきて供え物を捧げることにしなさい。 Accorde-toi promptement avec ton adversaire, pendant que tu es en chemin avec lui, あなたを訴える者と一緒に道を行くときには、その途中で早く仲直りをしなさい。 de peur qu'il ne te livre au juge, que le juge ne te livre à l'officier de justice, et que tu ne sois mis en prison. そうしないと、その訴える者は、あなたを裁判官に渡し、裁判官は下役に渡し、そしてあなたは獄に入れられるであろう。 Je te le dis en vérité, tu ne sortiras pas de là que tu n'aies payé le dernier cadran. よくあなたに言っておく。最後の1コドラントを支払ってしまうまでは、決してそこから出てくることはできない。 Vous avez appris qu'il a été dit, tu ne commettras point d'adultère. 姦淫するなと言われていたことはあなた方の聞いているところである。 Mais moi je vous dis que quiconque regarde une femme pour la convoiter, しかし私はあなた方に言う。誰でも情欲を抱いて女を見る者は、 a déjà commis un adultère avec elle dans son cœur. 心の中ですでに姦淫をしたのである。 Si ton œil droit est pour toi une occasion de chute, arrache-le et jette-le loin de toi. もしあなたの右の目が罪を犯させるなら、それを抜き出して捨てなさい。 Car il est avantageux pour toi qu'un seul de tes membres périsse et que ton corps entier ne soit pas jeté dans la géhenne. 五体の一部を失っても、全身が地獄に投げ入れられない方が、あなたにとって益である。 Et si ta main droite est pour toi une occasion de chute, もしあなたの右の手が罪を犯させるなら、 coupe-la et jette loin de toi. それを切って捨てなさい。 Car il est avantageux pour toi qu'un seul de tes membres périsse et que ton corps entier n'aille pas dans la géhenne. 五体の一部を失っても、全身が地獄に落ち込まない方が、あなたにとって益である。 Il a été dit que celui qui répudie sa femme lui donne une lettre de divorce. また、妻を出す者は離縁状を渡せと言われている。 Mais moi je vous dis しかし、私はあなた方に言う。que celui qui répudie sa femme, sauf pour le cas d'infidélité, l'expose à devenir adultère. 誰でも不貧困以外の理由で自分の妻を出す者は、姦淫を行わせるのである。 Et que celui qui épouse une femme répudiée commet un adultère. また、出された女をめとる者も、姦淫を行うのである。
Vous avez encore appris qu'il a été dit aux anciens, « Tu ne parjuras point, mais tu t'acquitteras envers le Seigneur de ce que tu as déclaré par serment. » また、昔の人々に、偽り誓うな。誓ったことはすべて主に対して果たせ、と言われていたことはあなた方の聞いているところである。Mais moi je vous dis de ne point jurer autrement. しかし、私はあなた方に言う。一切誓ってはならない。Ni par le ciel, parce que c'est le trône de Dieu. 天を指して誓うな。そこは神の御座であるから。Ni par la terre, parce que c'est son marchepied. また、地を指して誓うな。そこは神の足台であるから。Ni par Jérusalem, parce que c'est la ville du grand roi. また、エルサレムを指して誓うな。それは大王の都であるから。Ne jure pas non plus par ta tête, また、自分の頭を指して誓うな。car tu ne peux rendre blanc ou un noir un seul cheveu. あなたは髪の毛一筋さえ白くも黒くもすることができない。Que votre parole soit oui, oui, non, non. あなた方の言葉は、ただ、しかり、しかり、いな、いなであるべきだ。Ce qu'on y ajoute vient du malin. それ以上に出ることは、悪から来るのである。Vous avez appris qu'il a été dit « œil pour œil, dent pour dent ». 目には目を、歯には歯を、と言われていたことは、あなた方の聞いているところである。Mais moi je vous dis de ne pas résister aux méchants. しかし、私はあなた方に言う。悪人に手向かうな。Si quelqu'un te frappe sur la joue droite, présente-lui aussi l'autre. もし誰かがあなたの右の方を打つなら、他の方をも向けてやりなさい。Si quelqu'un veut plaider contre toi et prend ta tunique, laisse-lui encore ton manteau. あなたを訴えて下着を取ろうとする者には、上着をも与えなさい。Si quelqu'un te force à faire 1 000, fais-en 2 avec lui. もし誰かがあなたを強いて1マイル行かせようとするなら、その人と共に2マイル行きなさい。Donne à celui qui te demande, et ne te détourne pas de celui qui veut emprunter de toi. 求める者には与え、借りようとする者を断るな。Vous avez appris qu'il a été dit, tu aimeras ton prochain et tu haïras ton ennemi. 隣人を愛し、敵を憎めと言われていたことは、あなた方の聞いているところである。Mais moi je vous dis, aimez vos ennemis, しかし、私はあなた方に言う。敵を愛し、 bénissez ceux qui vous maudissent, 迫害する者のために祈れ。faites du bien à ceux qui vous haïssent, et priez pour ceux qui vous maltraitent et qui vous persécutent, afin que vous soyez fils de votre Père qui est dans les cieux. こうして天にいますあなた方の父の子となるためである。天の父は悪い者の上にも、良い者の上にも太陽を昇らせ、Car il fait lever son soleil sur les méchants et sur les bons, et il fait pleuvoir sur les justes et sur les injustes. 正しい者にも正しくない者にも雨を降らしてくださるからである。Si vous aimez ceux qui vous aiment, quelle récompense mériterez-vous? あなた方が自分を愛する者を愛したからとて、何の報いがあろうか。Les publicains aussi n'agissent-ils pas de même? そのようなことは主税人でもするではないか。Et si vous saluez seulement vos frères, que faites-vous d'extraordinaire? 兄弟だけに挨拶をしたからとて、何の優れたことをしているだろうか。Les païens aussi n'agissent-ils pas de même? そのようなことは異邦人でもしているではないか。Soyez donc parfaits, comme votre Père céleste est parfait. それらからあなた方の天の父が完全であられるように、あなた方も完全なものとなりなさい。